aswk bakha aswk dino phuti wng tongmani ang vote rwdi hinwi. Raja no vote rwdi hinwi suru pusu rwdi pusu tongmani bariya. Ano ani nokni borok sakha gari rijak twi tangjak borok no tilai tangjak si borok no bo sajak si ang. Chwng vote rwni nango mama chwng kwrwi bo vote rwjak hwnwi sajak se tak thangwi phainai nanai no laha phai ang nai hinwi sa tak bo sopai ya. Tak 4ta baje, 4ta baje yang bo to sopai ya yang thaha vote rwni hinwi. Bo borok no phone khlai swngkho manse 5ta jora phwnwi sa bo bono. Tak 4ta thangwi ang vote mariya, vote mariya phiroi phai, phiroi ma phai. Se vote rwni hinwi hamjai tongmani. Ja phaikha thwi. Opole giyan kari nang bwle, opole giyan kari nang bwle. Tini dehalai bo chalai ya, lwnglai ya tongma bwle. Sudai o busong, sudai o busong. Tak chwng kwrwng kwrwngni vote miss thang. Se vote rwni hinwi hamjak lai tongmani. Se bosoro daily phurungo rwyo, tini halai phurungo nogo kam pailai lai ya hinwi sarik tiya rwi sino hinwi tinta rwo. Tisi vote bwrwng no chini yang le general ni wansa burung burung phaiwi gondogol khai phaibai, ragging khai phaibai. O nwng ang se buchiya ri ri hoina ha bai hwnkhe ba BJP pui torjak bai hwnkhe ba phaibai sinai namle borok ba burung burung. Koi gari phai phirok thang bai la ha general ni vote nosto khai gani bangwi. Nahale burung burung. O yang kwbangma se thang rak liya, agok rak liya. Tini Sarsina ni vote box no tongphuru, Jirania tamo hai wansukma tong. Full video naidi. Hai sugwi sai manani. Police ni log logi thang tong sangkai, borok bising khe EVM machine tlangjak, vote box rok, bini log logi thanai. Full video naidi, skip ta khaidi. Thang tong laio, Jirania tabuk, Jirania SDM bo. Sini Kolimpur par wngkha tabuk khai, Morsora gana sogwi kha. Ya shortcut, shortcut man thangna lama nai. Jirania sopai khe nai, wansukma tamo kha. Jirania sopai sing gurma nung mai khe wansano. Subit nai bo tam khai, tam khai nai kha. Tam bwnglai khai malai ya sing doklo tongo na harai. Nukna ble kok bang mani gana gana re kawai. Thang tong hai koi pas paya. Thang tong sing nugui tongo phulok. Hello, dakhurao. Tini o just vote ripaiye social media scroll khe naimi nuha bangma jaga o chini bro bulaimo, dulaimo bangma jaga o. Khengmani, ang samchumani bo se, tabo to social media ni jug ba, chwng bono utilize khe nango. Ada khe bangma bro chong paine, ang politically involved wngkha, but no, it's nothing like that. But bole keha baithang ba sathai ma claim bai ma sanai se. Tini ang tabo Kanchanpur o se, chini constituency ni chini jung vote rimo jaga ni vote box twibi ri phaimi. Mane twibi mo loge ri phaimi hana. Khe borok o nugo bangma, like, BJP, CPIM, Congress, Tipra Motha, bo twiye sasuk balainai, manglainai rok khe jaga bangma le bulai dulai phano wngkha. Khe mo nugo, arpho are khe norok hisab de khe nai nai ale samaya. Chwng nukmaio, borok o bulai thingyo uaisa ma abo kwrwi. ADC no, bo Kanchanpur tabuk ang je tongmo, bo pai ADC se, norok uaisa rok vote riwo. Adale CPM wngkhna, borok adale Congress wngkhna, ada BJP wngkhna, borok ni bisingo pho. Arpho borok le bulaiya. Khe abo bulaiya, khe abo dugu maya. Khe chini Damsara phano, uaisa rok pho tongo vote rinai, borok pho bulaiya. Arpho borok o philai tongnai le bo. chwng, nwng ang, nwng BJP, ang Tipra Motha, bung CPIM, bung Congress. Jora se phelai tongo chwng le. Himani dakhorok chwng le ro chwnglai thai se. Kotor chanani bo beng. Bulai tolai dugu mainani bo nwng ang. Bujama akol rokno uansukye norok jotono khulumkha ima samse ta twi lai di. Ang no aini bwrwi pal keha sao, bini mchuno pho BJP rok bai buam phu. Khe abo BJP ha pho bru bai te chini Tiprasa kongthai bara se. Hinkhe se buanai Tipra Motha bo chini chini bro se. Khe oro le chini bulai tongkhe chwng chini chwng se dugu mainai. Ang ano no bupho, nwng pho aini bro se, nwng ano bupho ang pho, ang pho norokni bro se chwng joto rongkhung hani a himma di se do dakhorok. Khe mani oro dugu mai khe chini se loss. Nche hade. Bini nai mni nai. Phatarni kongkla rok jono nai mni nai. Nche nai chwng always chwng nai politically je bulai ani ma klaimo abo nwng ang chwng jongkhok ye bulai miya. Bono jong ye bulai ri tongnai tongo. Abo khe mastermind wngnai khe je party ni hugra hugra leader rok. Like se BJP rokni, borokni mane beta bojama propaganda tongo. Like bulai tolai ma ba vote khonai ma moni ma. Arpo bono le bole waisa rokni culture se dakhorok. Chwng le bono le chin jaga le ta twi bidi. Tini o ang sakhe kau salai thanai, bwle khe hinkhe ang Tipra Mothani favor o kau samo khlainai do. Are phano Tipra Mothani favor o kau samya. Arpho hisab khe nai di. Tini o ba khnai o, ba swinwi o, ba bosi chi pore o, chwng gongla rok bai phelai ya hinkhe chwng guarantee rimaya dakhorok. Khe amphu o phelai phule, bulai tolai wngkhe. Ba chini Tripurasa no bua khe, toa khe, abono khaklai yachaknai le abo BJP ni norokni hugra, ba norokni Congress ni hugra, CPM ni hugra, je kungklau tongnai rok le borok le, bo line party ni borok se hine khakla bwthai le chwng le langni phaiya. Mane safe khini phaiya. Borok bo we want justice hiye janda twi saye, warchai twi saye, homcham twi ye, chiri nai le chwng se wngnai dakhorok. Nini no bro, nini yachaimo, nini takhum khu. Khengbani chwngrok kau banglaiye, phelaiye, bulaiye, tuklaiye, kwmani aswk. Siri bat, srai srai sa thangkhe chwng joto bala khe kwrwngha jagao tongkha, mane paimsi chwng nokna se mayo. Chwng Chief Minister phaise chwng chala mayo, bwrwi khen khen da. Masam se, khe mani ang kok bang sani naiya, bono, keha aini through o, ang sakhlai mchumo ma message norokno share khem se. Khe mani bo video no norok share khlai di do, share khe di. Mumi social media se dakhorok. Social media no chwng kaham khao se chwng utilize khe nai. Hamya khao le chwng tina ya na koi. Khe tabang message sama no norok chaya mo tong khe like ridi, comment khe di, hingkhe share khe di, bini phano situ. Ang taisingo khobor kaisa nukha ta, ayang Golaghati Amtoli tihin Doyalpara o Chelukhola bwkhak. Mar kheno ayang phaisingo pura haino bolai lai tong lai kha Tipra Motha bai BJP hinkhe oko o jaga o salaio, o jaga ni public rok salaio, wansa no twijak pho BJP rok phaini attack khai paio hinwi sa ta o jaga o, je jaga o booth choli tong booth center o. Hinkhe abono borokno bo sanani thango BJP rokno, norok tangwi omtwi hai wngba? Omo hai khe gunda karwinai bukuhrobo tokhrobo khe nwng public ni vote de mano ba? Je nono hamjaknai phano se hamjak glak. Nwng hamjakna thangkha hinkhe nwng vote manna thangkha hinkhe kisa kaham khe phunukna nango. Nwng o jaga o se borokno attack khaio bo togo, ang tabuk bo tak ko video kaisa nukha. Ko masa bura no pura bokhorok phati ri rijak BJP rokni dol rok pho haini sao wansa rokno twijak haini sao ta. Hinkhe omtwi hai to khaina dorkar kwrwi hai diba na? Omo hai khe khainai vote ma de mano ba? Nwng public ni thani se vote nana nangnai hinkha hinkhe nwng kisa kaham khe phunukna nango. Omo hai khe gunda wngwi nai bukhrubo tokhro power phunugwi nai amo kunu dino wnglak. Phiya ba chajak, chajak ya wngwi samani ya, je nukmani no samani ta. Hinkhe waisa phuru bo khwnaka yang ko Takarjala bwkhago bo, aphuru bo Takarjala Lampra hati o ko Tipra Motha rokni kaisa gathering day o jaga o choli tong pho, hinkhe o jaga o kiphilnani phuru o jaga o candidate bwchanai bar ko Takarjala bwkhago, Takarjala o candidate bwchanai BJP ni borok attack khaio hinwi sao ta, norok tangwi omtwi hai khai jaga jaga onek nukha, mane khe borokno swng swng attack khaio, omo hai khe attack khai kha hinkhe kunu dino public ni vote ma glak, norokno hamjaknai phano se hamjak glak, Hingke vote o uko ang taising khobor nukphuru bo bwrwi masa sai khna rwo, ang Chelikhola bwkhakni o jaga o uko taising phuru bulai lai tongo hinwi nai ta o jaga o haino sao. Norok omo hai khe chwngno uko satok kha hwnkha hinkhe bukhurwi tokhurwi chini thani kunu vote manglak hinwi sao, omo right kok. Amtwi hai wngna kunu dorkar kwrwi. Vote mana thangkha hinkhe kaham khe phunukna nango. Borok bai hamjakma, borokni borok naisle tongmano bahai khe hamjakma manai, omo se naina nango. O jaga o power phunugwi kunu dino norok vote manglak. Boro vote rwkha? Maharaja Tipra Motha oro Bubagra ni thani rw se vote. Joya kaham khe bachai sare. Ha? Joya kaham khe bachai sare. Boro rwkha sare aphano vote. Obo ani ama chikon. Ani Bubagra, Bubagra no khiwi chwng kunu jaga phano tai vote rwi maya. O chongmari o jesa khe phano ADC o chongmari o chini Bubagra, ha Bubagra paikha khe se chwng chini hano manai. Pao painai. Pao painai. Pao painai. Belai belai hambai twi nwng gana.